Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan praktekkan cara membersihkan kulkas es atau es yang membeku di freezernya kulkas dengan menggunakan air, guys. Disemprot air. Ini part 2 nya. Sebelumnya saya pernah bikin video begini untuk cara membersihkan es yang beku dengan menggunakan. Oke guys, kita lihat saja prosesnya, cara membersihnya bagaimana. Ikuti saya. Nah, ini kulkasnya guys, kita lihat di dalamnya. Nah, ini ada telur guys, dia lengket telur ayam kampung sama anak saya, salah tempat dia naruh. Harusnya di sini naruh, tapi dia taruh di situ jadi beku. Nanti ini kita semprot pakai air supaya elemen yang ada di dalam itu tidak rusak. Oke guys, kita lihat saja prosesnya guys.
rajanya keluar guys. Terima kasih sudah nonton video ini. Semoga bermanfaat.